Не было? Да. Этого не, это было бы уже как четыре шло со стойки. Что он перешёл? Не, ну, на жопу сел. На жопу опасно. Не, опасно не было. 2 балла. Синему. Красному. Почему?